Күнді көрәшілер бі, дістің ғырғасты әшілер бі, үйті күнінен әйеқі ғарды, бүгін сәреді, күні сікі часта тәнім чағығар үтчат ұлыға берені көрін істің. Бұқа бірі көрәшілер бітігер, істәшілер бітігер, ғақайты істің әйеғас әғарды бітін терді біт, оннан бұчасқы беге үтчат түхілгетін сағалы біт, ұтатшылар Рома Алексеев, оннан Нұрдияна Батуева, беге бері бітін ғытарға көмілі хөлілер, Ольга Степанова, оннан Михаил Эверстов, беге режиссердар біт. Оннық. Күні доғытар білен тұрар бүгін үтчат теметігер сығыннақ, бұпырыстары бүгін бігер үтігеқ бұд, бігеға бері бітігер әлдеттар бар бұл оқтар ол күрдің. Бүгінге бері біт екі түхімәқтен тұрар, бері біт бастығы түхімәғар үтчаққан аллақ, бұ білген таланты екуте деген саңа бұрайық. Бұлы тұрар, бұ тұла кәпсет еқпет, етен әтім бұ таланты Якутии Уркута министерден жылыбы өннюк үттілаға үтчат бұрыбылыстыватын бәрістілетін сол бұя чыта Анастасия Сивцева бігеха бүгін үйел жеттір. Анастасияны кітті дұра болуға қайын. Жәрі көрсөбіт Анастасия сөтігілі төкіннен. Онытын бұ күджіктағыны таланты Якутии бұ министер жылыбы өннюну саңырды тұллан, олар тұллан тақсыбыт бірайық болыр болады. Онытын бұ үтчат кігеға таланын арьергар, бұ профессиональный дағыны тақ мен үрдетерге олыс тухалаг бирек болорын бу министр жылыбай оннюга НБН кыттыбыт ки бигитинен бу үтчакка кине тугу берери тухкага арьери. Сетегул үтүкүнүнөн тын бастатан туран этэха бу министр денда эрдетенге атнан атхаятакка натакка бу жылыбай оннюну бирек булган агыстыгынча ки аспыта. Бемен булгана бем булган 2-нче ой хатта Аллаха кыттыбыты. Онтон нар курутун табарыстар бар болун, чугас жомар болун. Хам ялык кепсир кепсеним. Мен бу хлыбра 2-нче ой хатта Аллаха кыттан барамын. Олык үс сурак биттен бу общественный олыкка тохлах надлах ки болар эп биндемин. Именно бу оньюттан сакылымы да дияк бинсеп. Олын булгана министр онью ме хамандык общественный именно олохпар тох сагалаганыгар олус тен көмөлүс биде. Эн отчолорго 2-нче вахеттага кыттаргар үлехиккен намно. Мен булан 2-нче вахетте Аллаха буллана тохуллерди, маскола уллердим хөп. Бир балты аскола корот кенигер, педагог организатор ен таха харага менеджер кыз ен келбите. Ол хагана буллана форматтар үчатын эде. Биге бул Альянский край мандык. Эгер хетти күнү буолор мут кыттыбыт бит. Наши командала хатибит унда мандык. Ол хагана Егор Афанасьевич нитер выступает, да, неген ол хан долгу Аллах пагай он ёте, хэ, булхан Аллах атын формата хэте, билигын буллагана таланты Якутии, онна булрыңы дебинисты буланым нык формата аныгы хоус дияк хэ, барты дистанционна ахар. Ағыс тыгынча кехе бу министр он юга бүтін историатикар кытында деңгелеттенде. Унутын ол кетігінчу ахэтті хлаққайан кыттанген, бұрайыкен көміскәнген, билигын хейтейлахты гүлілі хамна хэжар болла. Тон ха, икітігінчу ол уэн сетті хлаққа. Түсір ғылас бітті, үтші мен асына навар олық береміз тұмынша ғылы қаяуды көрдік бұн. Экраңы беге қартысқалар көрі бүйт, бұтығынан ән кепсе еққын сөп қолы бұра. Бұл аны бұлырыңы министр бұғыласы. Бұл кеті ғынчы 19 ылдағы. Бұл бұлырыңы бұлырың бұл аны. Бұл аны бәқ Манна республика арас мұнығыттан, оны тәңе кен нәқ келін манны күтталары. Қас астарыттан. Улыстарыттан, бұл сағам сөрен улыстарыттан күтті келелдер. Министр бұл аны 2-нче 10-гы сылгыдылы әдір үтчаққан Аллаға да. Білігін бұл аны кәңәді. Таланты Якутии буллана тёрдым бес астыргар дылы включительно кыттықтырын сөп. Олата, ола бетер он астырттын тёрдым бес астыргар дылы эдер специалистар, устуджоннар, уже улели хамны хатержоннар. Оны буллан үз категориялах, А, Б, С ден, олата А ден буллан хүрбес астыргар дылы, онтон отут бес астыргар дылы, онтон жа отут бес астыргар дылы, онтон жа отут бес астыргар дылы. Аса астырынан. Ота бу министерге ме бу билене таланты Якутии саяпкаларын ыталлар де, алтыны хүрбалтыс күнігер дылы хаяпка кыталлар. Онтон бу министерге хайдаға тәне тақбығылақтық сүймерденен кейрәтші кеде. Атын, әме бәм тұқылыбыра тұқпын, опытпында, ғанан көрдіққа мен бұл айкетен чоға айтта Аллаға через АИС Росмолодеж, немандық через платформу всероссийскую, немандық заявка беремен келбетімсі. Бұлым бұл аны дистанционы бәті тұспы площадкалақ, аны керенгіт көрәрін бұл аны тұққа сайт, специальный сайт таланты Якутии сеп, оны керен қолыбыры заявка береген. Тоқ бұл үлбалтты сақтябқы дылы, оны бұл лағына 5 түхімәқтәк бұл. Ол әбетір бұл таланты Якутии сентябр
балаган ыйын иктенче хебе бир халы гардылы ытыллар. Бир сылустата. Бир сылустата. 300 кайылах болыр, кайылахтары талар. Ол бетер, ол 300 финалист. Бу таланты Якутии тох обучение ахаллар по программе Lab Talent. Ол булана атын площадкага бараларын ол 300 кейни талалар буллага же. Хобар 10-чы тыгынча заявка киреди. Хер балты сактябка дылы ол стенолог эренавит. Онтон булана ол 300 10-чы кейтен хобар 300 кейни талалар. Мандык 2-сү эбит то этаптар ахын бараннар. Оны үйрәтәләр ол площадкага билеңе ол Lab Talent. Оны үйрәтәләр ол контентсе 10 кейни талалар кине хабыллагана то грант бирәләр үйрәк. Таздо идуга университет. Тон бу хлыбра булырынгы доктор була сол бер тишкаен бер биттер. Так что олох наши нрык кыхтах оню. Нам бу олох кыттын демин олостен. Багахана бунтер деп нәдер чакка. Күндү күрәшләр бит биге хагасы бер гөлөлү ибе 32006 32 11616 нагыс 9614 төсү сүр багыс агуһнагыс унагыс тен WhatsApp-ка хеги бу оннюна аспыт Бетнетнен ханынан билбит, Анастасиядан ыйтык бери катна. Бу Анастасия бие хават сапты сурып буттар. Дура болуруң эрде ыйты беререгина бун Анастасиядан. Арай министр бол дилдер болдор ханны кайыска ханны министерствене салыйын атай мактал дейт. Тиге жыктаган аа. Токуйдар баалар тарандык. Арай министр болган калыйым. Аны сылым соха министр боларынден. Вообще нек догнаска улахан аппетнестах догнас кулялир буллаган хайдарвандык. Тон маннык мучлы тахна естественным путём вытекающе буллажа хайда кулялир гиттен тага кайргатан тутулуктах. Ата бу бям маннык билигин токуйдан кырдак пена. Мин бям үйрак пенен үлебинен сүрүн идебинен юриспын. Улахан буллагана. Тон маннык чолан кайна таркагым соһуп, хандыгар министр болом эте индеммин. Только буллагана токка. Офсенно нархама вопрос. Мен хобра блин, ханы кара министр булып пом багарым не тех мене. Ол министр истедин. Сеп теби бир як фотогар тептертенден кел якка. Колобра че ты ухук кату мама мама лухгаралар арчарай бир итчат кыттым багарар ди. Бәйте ты кахайсты тегар жылала хүлала камнастак. Аха. Ону хага кини билеген отчотугар интернетнен кирен саяпка итен надо. Ага, билеген холовара кирен кине буланы заявка берер интернетнеге. Хамы бу конкурс дехада. Үшүгө эден буллагана ки ханнык багар холовара улуска болун деремнага болун. Ким бар? Ким бар кеттенсеп, ким бар заявка беренсеп, аны жетиттен алыран. Олыстен баростой, мен бям уже заявка бердим. Холовара биеву тохтилер участники прошлых лет тем бар булак. Бүтүн холовара бу ханга форматтах болун биеме кеттек бүтүнсепте. Жарып ияка истечи бит кеттегер. Кепситиге истебит. Алло, өтө күннен. Алло, өтө күннен. Дура болорум. Бир вопрос тахпын. Тоте кайда кыттыгыны, кайда туугуна, уни ханна киребини деген вопрос тахпын. Эте аннуга кыттыр болохмун. Саяпкана ханда беребин. Кайда кыттыгыны, туугуна деген деген айтар. Оло чопчум аны камыгытынан шөбөтүк ансасия бу харам бери карак. Те сайтка кийдин. Так, отом бу эдер чат эбетер Блин, хлопра даже каджалас джунгу деха, да? Энергиям бир мунах сыра. Инстаграм нага болуди. Олох барастой дук тхая таха тох. Через инстаграм нага барастой. Инстаграм гулана я талант иктенче хербеден тох бар. Группа барса. Ол ана в шапке профиля ссылка бар. Ону батта тахан гразу кадровый портал гаол. Атаран бер. Атаран кибер. Оны ол же площадка да. Ол же площадка гулана тох. Киренген хлопра хаяпка долару. Атынны хаятахына поисковика Google-га таланты Якутии 2020 деген. Отчетугар саяпка бердим. Бердин. Ол берем барам, мен тутонны киребин ду, ден. Мен саяпка бердим, онна бу мен кытачы болдым ду, ден. Кытачы. Салгы ту қамы болырай. Кытачы болдын, аха. Холбра заявка берегін, онтан икес түхімек сағаланар, икес түхімек қабыллағана. Бартын не будем раскрывать теха, бастыкы икес үхіс түрдіз бес этаптақ дейтімже. Оны бұлданы холбра бастыкы этапы гара хиттен заявка қамуйдулар. Икес этапы көтігура гынын дектара, онтан үхіс этап оны сұйылан, сұйылан, сұйылан финалғы үсіске дейтіра.
Олегин Буллана, самое главное, потому что... Сағылыққа надо, заявка берек на лихе, балты чалады. Бу инстаграму холобрат, яны пекенен кире, мен я таланты ден сұрыдым, поисковикке, он разы тузатна тағысты, онын мунақсер бұлдақатна, бу инстаграм керенгеті, я таланты ден сұрыдым, чоғына бу таланты екуті сүрін серегер түйе құйт, онына сыйлыққаны баттаңы, тегене бу жай хаяпқа, ұлар сайыққа тарам бейіға жай, оны күдағы. Кажук Альбахки, Агастенчедричет, он был Белигин, был Агастенчедричет, Минкурдук, Табар, Старым, Билер Джуну, Тока. Это была организация, именно Катаннар, Хандикара, Тока, компетенция, прокачка, Аннар, Тукунара, Билер, Юретеннар, Джуну, Катебильсиеннар, Белигин был Лагана, Бусахабит, Сирин, Сирин, Прайтохтергар. Даганы руководящий должность даганы Илана Лоролар дякосеп. Оно бу того мақтамматтары иден да вопроса. Оныры кәлбіх тоқ бар, площадка барса. Көрергіт болу, оно бұл лағана тоқ. Сүрді кәлбіх кеге бұ тоқ. Министр туынан кепсі иреген. Ютуб канал иген бар. Оны мекөре құтынсеп. Оны бұл беге бұл лағана молодежное правительство боламыд. Я талант проект. Организатор дрынка теме тохы танравить конкурс. Ол конкурска боллагана тохтар. Урукусылдар участниктары бәрін воспоминанияларын кәпсейлерде. Білген беге қаракай тохты болға барық бұд көндес тәйшілер бейт. Келер үштіфі мәхбетер бейінгі тәбелге оларын. Идіктаргытын 32-00616-ына 32-11-616 ден немердерге күйт әбетт. Күндікін әшілер бедестің ерігісті әшілер бі тәтім чаға береге бүгін сәрідіға үтчат ұлығы бері. Болы тұрар, беге үйелжіп бұд, бұ министерден жылы бұйын нюға күттен ас бұд, үтчат бұрылыстырдың бір әстелетін сол бұя чыта, Анастасия Сивцева бүгін беге үйелжіп түр, онына бұ талант Якутии ден. Брайек туғынан беге кепсет олары бұд, оны қанық бағар тәрәхенде, қанық бағар брайек адыттан олыс тұтылықтақ. Бұқ олы бірі министр жалабай оңы дейтаққа, тұта білі министр болуын бағалақ, оны сығынна хоғыз жонлар күтталар дейін деген, онтан ден қайдар өйді білеме бар де. Онтан жы бұ таланты Якутии ден арғидді кенен саңырдылан аттамыд. Отчатугар манна таланына қара үтчаттар күтталар ду ден. Арай таланым бұл әрі-әрі мен атыңа жоғырда ақпын, лидерске қачыстывала ақпын, дер болан әтек қайдаға әйтіне? Қолбыра, тұн өпсені министерден өнеме аббревиатура тәхіп. Қолбыра, өлген болағана министер емін бұл күттен бүтен баранч оныр министер болуқтыра дейіндер, әме олары түй керекті, келеріктерін бағардықтыра жатығар. Қолбыра, кейім ұланы мандық чиновнише байтық ұлыматын ғына назвайын атын. Атак бұланы таланты Якутиден емін бұл қас берді кейіға таланын ақтен. Оны ол таланын сайынарырыгар кенеқа плащатқа нады дейін. Олеген бұ таланты Якутиден, именно оңағы састырыттан, әпетім құрдық түрдің бес астырғардылы, именно бұ бәғар бар таланы сайынарырғына ұтылыр конкурс. Олеген таланты Якутиден атта, қолыра бігі бары таланнақ бүттен тема. Бігі қа екі түліпен бар дейтілер, қол бұл қайын, алу. Алу, өте күннен. Ленсиге қорым білген
Онче месте, чиновниктер месте рвал, баллади. Он на ким да баран улевет авантан. Олар бу, олар кыз, баран на аджен начанинен улери кефта, кефта ты вор, иди кора кере улем баранды. Сеп, айденне. Дараба. Алло, дараба. Дараба. Горы найти, будет где я бы там работал. Билли би дураба. Дураба. Министр день нахожу в это дигинен, а? Окнам бараны идем это та, то вари бутылусы чувай. Сорок сорок переме саразы министр бурду курдук сананлар бухла. Оно это не вере пергеты вер, то ям кеннике толкуй дуакут то. Бу все новоорданан кал бутчоннар салалтага утар жонгутугар. Служебная этика жоңғытыған сер майғы бапростарыстын үлкішкерде қанада кенеқа кенелі сұған суақ болла күратық тоян болы түстілер де күресіле тостомдылы кетері түйелтан тоян сұялдар анығы олар. Оны үтіні өреті қанада түнір де қанада анығы таққар салақта ага үлеріяқтарын бағарар ішсәпкә дейін бағалақпы. Олыс, әпкі білетәтін мақтал. Дәрабасты күйті бұ Ленскеге үлеместеті бар дейтілері салай атшы кейе. Құнытын манын сеттерін күджіктағаны бұ біленге үтчат орды көрікка талғар тұғы үлелей барықтарын бағар баттар енден өйді білеме бар. Құнытын бұ Ленскеге чөчөпчу әппеккен әйтәрі. Үңгірін түйем дегенде. Тоқ, мәнік және тақы болығына тез селегер әдірітшет бар әжігінесі. Ол әдірітшет қабыланы бүхі білігін бұқылыра әдірітшет бұрылыстывада молодежна администрация тәрегі жарғас бейді тоқ районға. Ол районлар бұланы қолбыра оламе әмие тоқ. Условия, это речка условия создавай даганди. Ола бетерет тахамандык чолан это хаулана. Это речка тюмсен, бетин сайыннаран, бо улугугар болу, нехилигар болу, не мюле лехтахтен. Улихин ола бе ми молодежная администрация тересил живут, онно ми холвара ленскайга ми молодежная администрация лахпат, это речка тар ленскайга баллар, онно холвара олнук хасара вакансия вар болланатын, маны тоқтарым. Естебеттері ол жағаны бұны, онына кенерге метерде ғамынтын. Үлемесі де бар дейді. Үлемесі де бар өбіт оғылар дейді. Халтата, бапроскөй көзкүлләті анаттан механы бар түргенің болалдар болады дейді. Оныттан дейдік, еккес бапроскөй бейхі қадеп жәйім әқан мәлдерден үйтігін берегірсі түгіл мақтана бұд. Сер майғы жәчек көрдік тағаны тойым болалар дағаны кепті Инник, бу талант Якутии министр, эти бонью бутвар, инник верети. Психология, ген, кайскат, ген. Барду, идти верети. Идти верети, психология, кайскат, барса. Коротко, это нэк барилляр, ола бетер была на тох. Именно эдаротки, бо холвра бласка, кален баран, тура улетин сағлатағана. Қайдақ болуқтаған ең туғынеме тоқтар баралар. Қолбыра обучающий семинардыр дегеда. Ондық тоқтар болалар, ұтылылалар. Өлген, ұтын, әме әйкірдік әрінебін. Тоқ, ондық өрек тоғалақ болар көрін. Ұтын, әдірі чатыр бұд. Инникелях болалар гар. Оны маңныктен үйдігеме таққан келер. Бұ қолыбыра иннике бол бұд министр жылыбай оңылар ұттын кемегер дағын олық көқті өқтік. Оны пандемия кемейін бол бадақ болады. Ағасты көңілік ұтылынаға де. Онтан бұ білеген олық қатшықтақ кеміне бұ барты онлайн кемегер ген маңныктенген көрдіққына қайдақ сағалынан әр үркірдігі таланты Якутии. Мен холбран ха мануче тахне тох белая зависть им сыровен в плане того что мен ол икте ничего не сетта лаха хаябка берем браман во неделину бха ленский край холруман хаятам где а то букинер была на улелерете на рахпаккалар бирсло хигары сююренен нерин хиллар онна была на бо хами шугея улари ита ден тох хатер бо проекту мигунен он кие уренер ден. Бо гран главы республики Саха Якутия ылан бейтин дальше сайыннар арди. Холобра биге икетен чуан сетте Аллаха тобаның теңнен көрді қода. Үйес месте бол бұппыт, оны биге қабыланы барудыр әмес айыддар бұтыға үйренер білер планшай пердақтыр әже. Антон білеген болылағана кеге үйренер ден именно. Олен антон да
тохтилер это поговорка варди. Дай человеку удочку где. Не рыбу, а удочку. Вот что на Белигин кыттарга олус табагастах те? Где Белитятине? Белигин кыттарга олус табагастах, он на холобра уротун так это будет джоннор, и кистян кыттахтарын сеп. Олеген баллагана, эхеге холобра икетенчу ван салахаду, икетенчу ван бесалахаду министр кыттылага боллахытна, бұл икистян холон ухтун сеп. Себе яха кыттахалар, истечилер бит. Алло. Дараба. Итүү күннен итиген. Алло, дарабалар. Ага, дараба. Оң салдан дүксүнүптөп наачы би көрүп көрүп жерийеби. Ай, көрүп көрүп жестебит. А, маннык ян баппроста. Пынжа колоборады. Бу министр жан наа бет токтакы да чатта болот. Чиннеге кытталлары наачы бе. Кинилер боллугана. Кинилер боллугана бу маннык жан токтак. Пын колоборады эсиригер чөйдүк. Тэйре чөйдүк алар уактарын багарар боллуктан эти министрдеригер. Тоқтатынлар бұл пирелі бұл қызы бұл отын қайта қара тоқтыр күні бұл бәсті аққа. Қачығына бұл арасиені қатшы еті біт, оны өлім есті де бұға тақсы еді бұл ағы. Пирелі бұл қызы бұл отын өті әтті бұл отын, отын болын, балық болын, бартының оралары біті болар. Өтіне қайта қара әдбеттен дәбі бұл үшеттар бұл тұруарсанлар. Өтіне оңыралары бұл Бүгі түйе сүре жанлара, сүйе көріп бүтігерген білген тіребіне барды хенне. Сүйелі әппетін қанна батарап бұл соқ. Тоқында баққа әлі бұл. Ол ең болығына, үтінне кімілер тұрар баққысы бұл тұңа доқтырны тіребіне бар бұл. Білген ғибой тіребіне қалан көрін, туары ағынлары мәқын кейін көрді. Махтанау де көргөрүү чайыха, өйдө айтыбыт, калды кубунабыт. Ага, өтө күнне. Дурабо. Ай, көргөрүү чап кетер. Аны болгонда те духовна кетер эсе баштак тайды. Чокобура Америка тынчы 960 жылдагы Оскоттан Библия, тоон урогун улаңас биттере. Нарата оксайынды сеп болоде. Ол күрді бұл білген министр болуын бағала ұтчаққан ағыр ол, білген бейі Россияға сақа сәлігер. Түріннақ таңыраны Библияны үйеретейіне келдірі қынады. Десет запы өзе божығы. Оған таңыра бербіт сақуындарын. Оғанна бұл студиялар ашу ведушедері еуіні білағатты оған сақуыны қолы ұра. Таңыра оған сақуыны. Оғанна әті погоды күрді сасқадай гороскопынан білағатты бүтінді сақа сәлігер. Это гороскоп ерес болара, ерес, таңраны утра дух, и так далее. Оно нахата хаты хуаты, популярно. Наоборот, библиеттен сал, тэр, инженте, наоборот, сахану уту духовны возрождениега, хаттан тилли тигар, дэ, чона сайды калета. Мақтана бұд, ханаған эпиккер, сөтіктің бар. Истәтчі бітін, көрсе біт. Алло, өте өкінінен. Итігін істе біт. Арақсан қалбыттар жері бастықы үйті біт аға. Бүйгі өттің бүйбірі біт түмікті әпір біт үймек біт үміктері ағай қалы бағасты деп әттен бүйгі қа. Бәсті әққа пүрробот құхы бұтын оңыру қанады бары қайыз қаларынан денеттілер. Оны әнтуқ дегендігіні. Аты мен тұқ. То мен бәм лично тоқ тяны ғуны да. Тоқ правительство да атытты, дәрі чатта атытты бұл вопрос ка бәм мне не ғуны тәркіғым соқ. Так бәм поддержка лым это. Эти не ғинеме мақтана бұн. Тоны бары білігін бұл ана надо, оны надо ден. Оны бұл ана бұл әдір чат, ба мен анық түмсен тоғы оңнюруй ден. Тоны оңнюруй ден тоқтық айтаққа. Именно кендер болғана надо әрәдеде олар батуңдар ғына. Кендер бәлірі үлілергер инициатив аланнар оны оңырылырын ғына ұйтылдыр сөп мұны көңіу. Бәлірдері бұл баққа сақа хергер әмет ұғалақ болғаларын ғына. Бұл ең ұттың бұл оңыу көніттен бағар кеме қамымта еңек идея өтіп өтіп өлесіп бұл. Оны түмікке бұл тәлиәшілер тұғынан өстеді Сүрін бұлдыған организатордар, тариатчилерді, правительство Республики Саха-Якутия болар. Чоулан Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия. Олы бәдір өтчет министерстве да. Он на Высшей школе инновационного менеджмента при главе Республики Денсеп. Бұл бұлдыған үш сүрін тоқтыр, бұл оңнюну бір сылығығыр тоқтан ұдықтақтыр.
түйемәктәрінен. Өсібірді сөтігілі теметі, оң ағыз састырыттын түрдім бес астырғыр дылы, бұл үлбі алтыз чығылаға дылы. Алтынни хүрбе алтыз чығылатыгар дылы. Алтынни хүрбе алтыз чығылатыгар дылы хаяпқа хомия бұд. Бағалысты керенгет таланты Якутии ден порталғы керенгет саяққағатын берін. Онна бәйбіт бұ әппетім күрдің. Бәйбіт әрі нашыни себе адынап топсайнын. Бәйбіт әрі хағалатық бұдны. Бәйбітін әрі ұламыд сайынлардақ бұдна. Тұғалағы жан болдық бұдна. Саға хүрбетігер әме тұғалағы тоғалық бүттен әрінәбін. Мақтана бұд, олыс сөп әтейіннен бүгінгі бұл түхімек бүтін бігі түмікті қайын. Үтча тұрлығы бейлі бастығы түхімекар бүгін бігі бұл талант Якутиден бірект олы кәпсетті бүт. Министер жылығы өнік үтігілаға үтчат бұрылыстатын бәрсті әзін сол бейі әчет Анастасия Сивцевыл деттады. Бігінден бірге боларың, білігін салғы ікіс түхімекқа бігі керек бүт әдір кәскерлі чутал кәлен ұл деттіға. Әдікті болақ, кеуқ экранды көрәтшілер, радионисті әшілер өте өкінінен әсет өгілі ағырдеті тұтың. Жүкузкайге кечаз ұтыт, мүніте чатылығы бейліге. Нүргіяна Батуеву, нормальник шеф бүгін өлі лейбіт, білігін бігі екі сүймек бүтін сағылық бүтін енем. Жәрі білігін бігі Жүкузкай көріп бүтігір, оғы айымнетін кейіне тахарлақты көлелер, қамсыр, оғыны әргетші сайынларарға арас күрхоқтыр өлеліллер, оныға білген бігі тұғынақтыл бұл құхану дұрғанлақтық ағырға өретір күрхоқ қасыл жарғылар құханларын білген істеққа, көріққа. Мен саға үтчата боламын, тойдығын сағылы даптыйбын. Сүрәғім нәрімен істептен, арыла қалағыным тұрар. Сайылық бүйрілі ақ төттәден ақтылы ақ түйіл намоқ ұмыстар. Мен саға сарына боламын, сақылы саныбын, ұлыбын. Өй ақтар, оғу қай, оланқо, сақылы мен тұлым байқала. Соқтыры болы жалқо, мен қанттан боламын. Саадалы. Будалай, бұхаллан сырыла, сүрегі күттур көй салғын. Бұ, ойгул яған чараңа, үліскен өрігіт бұ жол бұл. Бары тәні бәт, мен дойдум. Нергерді бұ, үрін көрттар, кенттен кен көйарыр ардықтар. Бұ, аяр үлібет әзіне, бұ, үлдіғыры бүткімі. Бардан әбет, мен дойдым. Дақсын әліуені, артты сүйінігі. Тұла көйіқіну, үрді көйігі. Чачырмыр аңы, тәйін әсіпті. Тұймады бә, кен құтытығы. Тұрғыра, тұпса тұра. Жон өскүй сірі, жон түмсер сірі. Дайдуыт кейіне. Жапуызқай, үйінер сүйеққа, үйәрігі берін, өскүйір жаққа, әрчіме әбін. Сайдар, кен аян соғыбытын ұйыр, саға ұмығы, бұстыбат күйістен. Тұрбұра, тұпса тұрар, жау өскүйір сірі, жан түмсер сірі, дайдығыт кейіне. Жапуызқай, үйіні бас білінен. Күнілге жүгахан, бейе жағыныңыздың сетіхәр ихін, олықтырын тұлып ұран оқсыз бұд. Одын қаантан айтырылақ, саға сарынларға сүгірі әбін. Нүргін бұдырса тәрбек! Еді құрдық, біхеге оғы жүгіскәдәғі ойы оғы дыбырайғын оғыларын тұғынақ. Литературны құрғық оғыларын құхан ағыларын ехетті біт, сәрге әті біт. Дәбілген бігі кез түхмәқпетін сағылы біт. Бүгін бігі қай кез түхмәқпетігер жүгіскәдіғы Саха политехнической лицейін алын қылағын әдер кәскелі ғучутыла Мирон округы фылжеттіға ғучутал үлетін оны бұйылғы өріғы жылын тұла. Бігі әдер үшіталғытта бүгін кәпсетәріп сетәрі студиотығын ғырды біт. Мирон
Мирон Миронович, и ты кунен, бастатон туран, и ты лях брахани кутна на гардели, ведь ты дана аспатани хинде. Он на тон, бу эйека, тус, эдер, эрки хека, кахангатон, бу учутал, он на алан класс, оголор нюритер в кинде. Бу манну кучутал булом ден, сана кахан баретен эйека. Да, мне хотя учутал ден булох, ханам, осколага гардтахпуна, у нас вон бирис кластер, кердилер гертях усынан, оғыстары бар, оғыстаран кейбет етеп барыгын. Той тергін бастадан тұран елі ақыға меккен ұчыталылар. Ием 4-6-ғы осколы әуделі әбіті, онтан 13 сылы осколы директорінен. Аған бұллағаны мен онтан таққығы күрдік технология, обжы ұчыталынан үлі әбіті. Жаттан жевер кәлілік бінің бір барда осколы тұла, уньяган курдук болатча, улиһин буллан оскола олагон камытын текрардах биттенистен бир ингириден кел бидим якпын хеп. Чонотон үйрөккө туттарсы кемегерден конкретно бу учутал бола бундем мен сылла хорктах бар бүдүм хеп. Онна тохтен ити тога мискети остран кел биде буллаккана беги бу каркаптар учуталла династиялары болобут. Сүйстен такса уже бу лелән келлеләр осколага уянырга бары идиндән өретнән җырыктынан чо ул династияны халгачы бүнде менде менде бер бу күстә хыл хорук турырнан менде бу бунан бара ни хәвин эккә ханыр олох бары битте аһа күдек дип әйтәде дуны бу хаңыттан хагыланнай ханны үрәх үрәгә битәр дин моны лицей үләтен туның багасталгы кепсәдә хан аһа мин буллана осколом кәннеттән котугулы леңге федеральный университетка гороттар культураларын халатыгар хакатылын онна литературатын культуратын кафедратын битер битем бакалавриат отчуларга уллана бакалавриаттан хаңады бигергенен үлага кирен реркемете онна педагогическое образование дене кайсыкана битер битем 2015 жылга үчүп дүк дипломный бүнкө мискан барамын аллара вестакка 2 номер дагы школага бастык директор бер үлэ кип битим Калмакова Ольга Васильевнага. Педагог организатор үлэтигер. Де бир хыл ер онна школа летен кытта билсен алты хам барам бунда. Школа ден мине биттемин өссе бидди бебер тогола бутым жок барам. Ол кеннеттен 2-нче 16 хыллакка күйөрү магистратурага алхы үрөнөр буланнак үрдөтүнөр. Хыллак руктак хирем мен 2-нче 16-ка битерем барам бу. Үлгүтчү билиңи үлелиидер саха политехнический лицей бар Тимофеева Надежда Константиновна директор дигидер билиңинна мүмкүн яхуу лаги битем. Сөбөтүн олобра идени талыгыга ди аха дичү бай бит олго огарда кыттан бен булан намыт чопчу хылгын билергине биткенде аха антон предметка олобра уола тертордук физика математика же физкультура эн учутала болалар ди онта яны бу алын класс оголорун үрөт тие битти, но этинтиге ген эмечев айтып кепсере. Быйыл гаттан, ди? Ага, быйыл буллааны бастыкыбын ылдым, кылаагы. Отута олаакпын. Он агыз ол, 12 кыз. Бары көрүдүү согалар, бебелерге марыңнааваттар, тустугунан көрүүлээктер, өйдөактар, аналаактар, ден хэп. Чүпайолар. Онотон бу отучча огону холбура хаз бидин огону гыттатыл булан, хаз биди ого подход булан ди холбура үлелерге холбура Туу калбастар да. Онотон билен турар билигин бу пандемия кемигер дебри үрөк бит жыяга олорон болду, наскула келем болду, эбидер бир күн өрүлдер, бир күн өрөнөлдер. Же устук ос кемге. Сенатта билим бала гыннаттан грахан ос. Үрөк камыты гараттан эбеданы петне хана хавахан. Дитинне биге то осынан класс бытыгар отучага, аны 2 группа ара-ара мут верене хаджабыт. Басты 2 группа ден, холвара бүгін басты группа веренер, хасын 2 группа веренер. Көте-көте болар. Тон осынан осколага то Роспотребнадзор, оны Санпин, Ирдевлинен бардынан тутуғылан туспа график тұрғылан тұралылар. Коридорға мусту болбатын күрдік, туспа беременен, остылығы гемен туспа беременен бары веренен хаджабыт. Ото басты кластар барахсаттар бире уян кеннеттен келер жондор болду. Ди улахандык бу кубаны агары хоттуру инолог билбет жону
үйретер олох устык болу, олох бастакы сүрін билейлерін ән берер болланды. Аны туран хорохого біле математика ғордук түргені хуаттур, хорохого гуманитари болуын сөп, аны жаян қайдақ тәңнәрі үлелер жаны. Жабу, ойантын кәтбіт олар. Тоқтық, әбен бұл, де, оскола дейіне ханарды көрі бізді жаржанды болады. Кең дойдуға, кең анар янны бұруға тұлан ханарды кәтбіт олар. Дейдіне, бұл қолыбыра бір математика үші оға, бұл гуманитарнығы үші оға, оны ұланы бараларын күтті индивидуалны подход, нада қаспидді оға индивидуалны болар. Әп, бараларын бұланы бір шоғылуыны, конечно, ұнық өреп бәккен болады. Математикаға үші оға, оны қолыбыра ән гуманитарны өттүтінеме дополнительный намынық индивидуалны үлелеген. Онтан гуманитарнығы үші оға, оны математикадың Офсайна қаспидді үйріне әшіге индивидуалны сыңын барын бұқта. Меха бұл маңдық болырымын бұл пұрус өскен кәлі, қолы бұра бұл республикер дүнен болуын, жүкөзікай көратын бұл әдір кәскелі ағы жүгіталылара, қолы бұра бәйе бәғатын кәт таманық себе әсті ұтағатту, бәйе бәйін кәтті опыт асыстығыда, енде бі күрдік көрсүйілер, түмсүйілер бағалырды. Оның көрсүйілер де. Тон маңдық арас бірақтар болылар, көрат үрдінен. Так были какие-то балагиня там была, пока влага на тохта терели, пока тро было так. А так, это русская скилла, что ларга, это это хагланера, что ларга, где-то вспомнил, на все коры тут дюнен республика, дюнен курахтер был лар. Он на их костюм гони, мне капсе тогда, на то тогда, ну опыт это стаган семинар, дарка я не джам был ладе. То ну, был балагиня коры тут на то республика, або тарга мы эпидемиологическая ситуация тут стана. Оны халқы күрәқтер болу өтілер болады. Оты біліңе, оғыны офсайының бәгі, бандық болғымтығын бәғір тардар тұтарыген арида тұхығыс болуды. Біліген, хайдылақ бағайлар, олық қамғытынан дағаны, гаджетінан дағаны, ютубынан дағаны олық, ұхияңы дағаны олық үшөйдік бәлімнелерде. Оны ән бәңді бәғір болғымтығын тардарға, оны басты класы олар өттін, әл бәқ әме дағаны нұғырысқалар әме хуға болу, де, жиығы өлі дағаны күрхуықта, реген, қайда жарыстанын үлелі хиджады. Та, дінді бұлланы ұлсыйынан тұқтен үдіққынады. Телефонға YouTube дейін білбәт оға дейін оға болды. Еті ойантан дағаны қағылан көрілдерді. Телефоны қағылды, бейгінлер үшеді білер көрдіктер. Жәтіндік оғаларға ұлғана тұқтек қағаби. Интернет там бары чүге. Гынан барамия төттүр-өттүлер әмей қағылар болады. Оны болған үндік оғаларға да бұл интернет дейін, гаджет дейін, ойантан білен тақсы бұл оғаларға қайдақ интерес тардыра бетті бұл ақына. Ұрық қамыта түйімектер барады бір болар, осайынан ол түйімектерге ұчудал бәйті араста анималары туғанар болады. Ол анималар тұстарынан бейге білген салғы реклама кәнеттен сейілі кәпсіте әқпетте. Күнді күрәшілі бейді әйге күтті қатынша бұл 32-06-16-32-11-16-16 дейін өмірдерге күйте бітер ергетін. Тәйімін радыман бейінен білгі олу. Үйде күнен әрсетігілі ғардетті тұтың, беребеді кесті үмеған салғы тоқтыбыл кәнеттені итабыт, бейеғі, жүгіскедағы сақа политехническа лицейалың қылағын, әдер кәскелі ғучуталы Мирон Окуру кафгал жеттір, шекенді күтті кәпісті бітін салғы итабыт. Сөбдері, Мирон Миронович, класс бар, отут оғлақ пын кетінде, салғы әй білігін бейеге істәйчіп, нестеқаде, ол кәнеттені итлағығым. Дәрі істебет, алло, дыраба. Үйте күніне. Дыраба. Үйтің? Алло, бұл ұсалдан тұмылықтан сандаман яғынап келді. Нері бұл әдер оны оқырғаттар династияларын салқа ашықта Миро-Мироновичқа вопрос. Деда интригіне жүкті үйерек боланыры. Бұл өріна себесті. Мен өнке еңі әқпі, наңарам анна ба. Де Учуталы оқтағыны суық, оңыр оқтан бағыралды, жарасиялар. Оны қолалығы бұтлы әрігер начарны класс Учуталабын жетінде. Үш, бес оға, әлбәріте оған болар. Кетінің начарны класска ән тоқ саңаны келдір еңі тәйі, бұтлы осколатығар. Сөйіп, ікі сұйтығыны мейстін кебі еққа? Әлі ұу! Үйті өкінінен? Үйті өкінінен? Үйті өкінінен? Үйті өкінінен? Бұл кебе айттен, сандарттан ергебін. Мен оттан
Сөйіп, жылы сүйчігей. Чөп-чөп мен әмейте ұйтары олар бұд ұйтыбін берді, бастығы ұйты істәтші біт. Ол күрдің ұты тоғыны үйәрет олар бұн дейтін, тұспа бәм немалақпын, метод тақпын дейтінде. Оны өссі әбей бұ істәтші біт ұйтыдын ты серігер олар үйәренер оғыларғы ән тұқсаңыны келдеріңе тәйден әттілер. Инесігенен уапсайып бет күрдің дейтін. Сөйіп, жабылғаным анник, мен урок бар жақылы бұрағап, тоқтан қағалығын біле организационный момент тенетелерден ұтшылы. Олы бұр олы мен онына урогым қағалыны меніне, олыр бұн онылырын бұлдартан бараммын, қоғанынан қағалығын, олыр бұр қоғаны ақтырауын әп, тұрыққа келдері бен. Ол кәнеттен де біле оға бұқымылар урогым қағалынан әрден өйдір, онтан де олардан бараммын, аспық урокқа тұғы бар бұппытын өсі бейді кілгасты қатылана қабын, тұғы бар бұттырын өйдеттірі бен. Жоғынаттан ғаңа тема керек бәр кілгасты білгенлерін, көпсен бараммын, біле бастығы күні-күннен кепсей-кепсей тұрбаққын, оғы маңдық рабочай тұға қылға соғыс болар кәме. Олығын бұлынағына түрген қоғысты қамсынаған, онына оғыға интерегіне боларын күрдің ән материалғы нағылатына, әйті тұңынан интерактивный досқынан, презентациянан, проекттарынан, ол барас фишкаларынан, иллюстрацияларынан тұғанаңын олы бұра материалғын тердіған бұлады. Чоғанар оға бұ ұрокқа интерегі аманның бар болар. Аны бұлғана тұқ әті интерактивный досқа презентация дейтімде. Итінде тұғаны мен ұрокқа маның тұқтақ, қатшықтақ болар. Кем-кеменен оға дұру беті рұғыстары ұқтаққын. Оға бұта онша иммунитария презентациянан жаманның қайықтаққын. Ол кәнеттен ұжы маның илінен тұтан қабан көрдірін еген немалары. Әті сандыман істәтшіпет үйттәрі, қолы бұра бұ ұжыталыр ұқ ғынанарәлілер дейір бұ дистанционына үйрек мәлджіманны қалан-қалағына қайдақ болу, қолы бұра жа бұ ұжытал бар боларын тұқары бұ әдер ұжыталылар, әйге специалистер, қолы бұра тұқ аңыны келдері етігетей, келдері етен бағырағаты енігетен. Әті ұжытал үйдетін соқ ғынанарәл Ти білігін дистанционна дейінде кейдаға дейбітті. Барын нікті нік дистанционна да дистанционна дейдей барын нік өреті әджіпті. Білігін ете қалқа боланы нікке бөрін әджіпті. Атак ұчуталы сүйіз бұрғын интернетті компьютерді қайттақтаны ол бұйы ұқтақ. Ол бұйы ұқтақ, ол бұйы баттағаны әп. Ұчутал бұллағына тоқтеққа әбі народ сударстыба инникетін оңыратшы кейі болар көліне олырын итен тағарыр кейі болғанды. Оның болғаны ән компьютерінен даған, интернетінен даған ардыз бұл көйен олырға оның тілерді бәккен. Онтан дәрі бінаға үтті үйрені әджер нашанлы кластарға қолы бұра тоқтен үйбілеметті. Арас тоқтырынан интернетінен дағаны көмек оңырынғыт, арас немалары бәяғыт хайынларан тұпсаран, үтті традиционы немалары бәяғат кәңеттен ал халқы бұл оға интерейін біліңе, оға хайдылақ, оға интернеті білер, оға интерейін тардар күна бұр оқытың оңыстық тақыттен хүбелейбін. Тонықта күналары болу үгістері, оғынан баран бұллағына хембер құрылы бұт немалар, ұрақ қамыта барыта хембер ұрқынан бұлдады, просто ұчутал бәйті білер. Сөйіп, аны бұллағына маңдық тені гитары күнабын ұчутал, оғанна класс салай әтшітеден, әбейтін үсі класс салай әтшітеден әме барды, ән бәңіме бұ оғыларғын салай аған.
класс лаяч. Он оттон бу класс лаяч те эби нугруска эби үле курдук берилерду хайдай. Холору үлене таханан өссө эби үлегате билем берер боллади. Бу оголору кетере үлел хергет. Де? А тиннеттон бем билигин табары дер болмо. Онна эби бу класс лаячларга төлөбүр эми берер боллар де. Быйылгыттан сала. Ага, эти эби төлөбүр бара улус үшүгө, ол бара учутал үлете билген бу класс лаячта билген турар үлете өссө бу самандык устугурда. Бу наалахан эпитнестак болла сөзөгөл. Эдиннеттон үйөттөн көмө берелере улус үшүгө ден. Аныбын. А так бу класс лаячта бу нагурска де. Динне булланы нагурска түнөн бэмтен. Үлетел бах, кына барыпты муханны кэппина хамынан бусканы. Үлелер үлелерді. Мен маны кейтэхін барды, мете олар оммын, білген өтеті дистанционы вирек қолырынлар, төрепет мүняға болуын зум нөңе барарды, сүйхері нөңе. Қолыбыра инне білген төрепеттер қайдақ, қолыбыра бары кейрен күтталлар до, бары бағалатлар до, деген қолыбыра вопроска. Ага, эти терапевт муняла диан. Мен эти бэм билебин, эми бастый класс кайдыр. Рома ми бастый класс вернячы кыстах. Ага. Дене терапевттер бе буллана холубура класс лаячылара хим бир эметин кайыбып ба. Үле чахан кэннеттен туру рахатыйбыт. Дэхакалларынан, ону ла ол барыта терапевттерге тасагласа ону валар булла ади хим бир. Бары кирелерин курдук, бары хабалларын курдук. Онтан зум через бары кирелер. Чепчеке оғыз болла. Дехандар оз колаға қасыра чағыз кәнеттен, үлен кәнеттен сүйрен тиер бодақ болла. Кунопқа ба тыққынады болу. Аха. Оны те зум программа бәйті тоқтақ те. Хаяндағына яқы приложение тұл сону білімдай болықтақ тен бодақ. Сылқатың үттінді аны баттатыларды кейділер еттілер надалаға де. Сылқатың Онна главная тохте интернет бар булуннады. Тагамы главная ул булды. Атан билген терапевт мунягар холбура меха терапевттерин кирелдер бар. Онна тимекке ошо туу итемете курухок, те бу билген курухоктарга мен хариде хатам комур бар турулар, эпитал дистанционный ме болорду. Билген буллана курухоктарга комур бар турар. Курухтары. Хеп, бу бехак басты кластарга, туу сен осколор дүнөмө бар турган курухтары бар турар. Хатыр кеменен курухоктар арылыктактар. Бар тенге болмак. Ачаны билген чопчу ол 2 тугунан арарангыт, оголору маннык 1 күн келдер, 2 күн атын группа ден нардан үйрөтө жагат. Аха. Ондан мен инне тугу белетебди. Колобура Бу бары бир кластердир ары атын 2 бөлөк караксан үрүнөрлөр онтон бары түшө буллар эмес кечик 2 бөлөк мондук тимсе дисте аны хараттын билсиги гене төр хана атын буллары биге урок бутугар кайыбыт каракаратын хим бин мондук настрой калыбыт эге мананар бир пакке батчар бол батак эсе эге таханан бу 15 эге курдук эсе бир сөйдө ханала оглор баалар ден мондук эте хаджабыт онтон нааны хаңарылар ва индилер Оголор буллади. Долгыялар им бағылақ. Орақтар күбісталлар им бағылақ ча. Оны күрдік. Отырық қаханыры кәле буллади оке. Барып тәңгіне мұстық бұп буллади. Жанды көрек бұп. Жегулейін білген бер ағатту басты кластарға баттарды? Басты кластарға жеті ағуледен олық конкретна хоқ. Тінна бұлланы бігі қолы бұра класқа хита бітірілі бәтаға жиағатер хитарияқ Беребит. Оттан басты кластар булла билген холбура битлнетте кагылыт хыл адаптационный курдук болор булла де. Оскола логун билеллер. Оттан бу динемниктерге хыгына кин турурагына холбура кайдага билген. Арасыны манна кайылдыра бит холбура мин бу бем осколам ди. Туга кылахым динемнигер холбура скимер мишердеринен самайлыктарынан ийин белетилдер бит холбура ниңалар албактар бит. Ага, то маннык олох чопчу улахан кластер күрдүк хына хох, 4 5 3 инден хох. Инна булланы, конечно, маннык поощрительный доктор эти смайлик тарет деги звездочкалар ден баалдар, ону маннык стимулирование дилер де. Интересен тардан ну доктор хына булдар баалдар деп барам.
Да, олусучугай. Бүгүн атам биеха энкелеген алжытта абыккар биеги мактанабы, чекечек тааныманы кадар кескелла учуталлар биеги хакабыт сергер бар болуннар дебит онна. Мен Нюргенети Сахаполи физиске лицей 14 оскулат. Эти инине, эти оскуланы мен битер битим. Онати оскулан билиген бу лицей болан, үртях, кенген, ұрағыран, тупсан, турарын көрәмін, үлді анен өрәмін. Олыс үйраған болады. Оны бұманды құрдық әскелі ауштылар бағылар тәнім. Коллектив әдір. Аха. Хаңы чуталар кәләне хәлдер. Хаңы чуталар кәләне хәлдер. Бұйыл бұ үйрақтарын бітер бет бұрулы жәртчә төт ұчуталға кәлі. Хаңа. Әскелі, хаңа көрілі, хістілі. Оты бұ алын класқы өсімі ән құрдық ұчутал барды әркеге? Әркеге бар. Кластарга. Үс кластары үйретәр. Үйретәр хаджар. Әмі бәйті тұспа көрілі, стилі, таланнақ бағая. Ол барын әркетті. Түмікі кылғастық бағағынан көрөшілер бітер, бар түріп біттер істелдер болу, бағар оғылырын да істелдер болу бағалысты. Аха. Сәпті түгенден тұғанан, мен бұ хақам херім олықтақ тұрғар, бұ кеу қақараны, арадия долгын инстиачілерге бағыры метекті анақ нұрубияны, ғыржыман бәй бәйтін көрінден қарыстанан хүджен, тоны біргеулелді кәкке коллегалы доғаттор бар, директор бен Надежда Константиновнаға лицейім администрация етігір, барға мақталпын тердеқім бару, мен қаманның әрененнер класс бердіктергер, ұчуталы хүджен. Бар, мақтал бүндердегі. Сәп, жа. Күнді отырады көрдегі әйгет жатылдығы беріні көрдегі өт. Беріні өттіпін үргені боту ойбу нормал үксе. Режиссердар Ольга Степанова, Михаил Эвристап.